Nos ta directamente for di cas di gobernador, oficina di gobernador. Nos a faya na entrada, pero nos tin na salida. Nos a topa otro na entrada, si, pero net nos ta bayendo paden. No, e ta e bishita rutinario na gabinete di gobernador y logicamente nos a repasa tur e temanan importante y den tur confidencialidad cu gobernador di gobernacion y manera tambe ta conoci generalmente gobierno ta riba su ritmo, decisionnan importante ta worde tuma riba hopi area pa mehora e calidad di bida di nos hendenan. Nos tin un enfoke grandi awo ariba pa locual ta trata e barionan, nos ta trahando riba e barionan hunto cu RCCA. Nos ta bay presenta tres proyecto di renovacion di bario den Parlamento cu e presupuesto. Nos ta bay tin tambe un aumento pa locual ta trata e ayudo financiero cu nos ta duna famianan riba bijstand pa e aña escolar nobo. Hunto cu colega Mervin Wyatt-Ras nos a presenta un proposicion na Ministerraad pa e locual ta eenmalige schooluitkering worde aumenta un poco, pa locual ta trata tambe e ayudo pa schoolgeld tambe worde aumenta, pa locual ta trata e schoolkindertoeslag tur luna tambe haña un aumento. E motibo di tur esaki ta cu gobierno den AVP Futuro di ora cu nos a repasa e retonan cu e gobierno aki tin y un di nan principal ta atende cu e pobresa na Aruba y unda e pobresa ta? E pobresa ta cerca mas o menos 50% di nos comunidad y ken nan ta? Cuminsa cu nos pensionadonan cu nos a duna e 250 florin adicional pa luna y otro aña lo bin un siguiente aumento. E di dos grupo ta nos bijstandtrekkersnan cu ta bibando cu un entrada hopi margina cu ta casi 8 aña no a wordo adapta, cu nos ta bay adaptando awo. Y bo tin e di tres grupo di tur esnan cu ta trahando den sector priva bou di un salario di 2500 florin cu e placa no ta yega. Pa nan tambe nos ta haciendo ehercicio awo pa wak unda si ta toeslag nos ta bay aumenta. Tambe tin ideanan pa locual ta trata con por yuda cu e kinderopvang, cu tambe ta costoso. Dus e gobierno ta hopi enfoca ariba yuda esnan di menos recurso, un prioridad hopi grandi, no unicamente financieramente, pero den nan bario tambe pa mehora e calidad di bida. Proyecto na Bushiri lo ta un di e promenan cu ta bay inicia di un renovacion hopi grandi. Ta hopi concentra hopi riba aspecto social. Correcto. E aspecto ey ta e aspecto cu nos a sinti durante e ultimo añanan cu a wordo hopi hopi neglisha. Bo ta mira tambe den hopi di barionan, bo ta mira cu gobierno no a haci nada nada di mantencion. Bo ta mira hopi suciedad, hasta barionan cu nos a haci inversionnan grandi den pasado, bay Juana Morto, De Vuist, Yara, Pos Chiquito, na Noord, Semeleerstraat. Bo mira con bunita nos a traha e tempo ey, trottoir, cu klinkers, cu iluminacion, cu cancha deportivo, cu tur 45 di e barionan tin cu FCCA ta maneha, cu no pa culpa di FCCA, pa e parti cu gobierno tin cu haci, cu ta e mantencion publico, a wordo totalmente ignora y esey ta e tarea importante cu nos tin pa bay mehora esakinan. Hopi bon noticia pa e pueblo. Señor, tambe e pueblo kier sa cuanto falta mas pa nombramento di e ultimo minister, pasobra ya caba a declara den corte ministerio cu e candidato ta sospechoso. Kico ta e siguiente paso awor cu nan ta bay nombra un otro minister? Tin rumor ta core cu René Herdé lo tuma e puesto aki over. Con ta para cu tin, no tin noticia pa pueblo di esaki? Pa nos ta importante cu nos comunidad ta mira e trabou cu gobierno ta haciendo, pero logicamente tambe cu mira cu e gabinete ta completo. E ausencia di señor De Meza nos a sinti hopi, pasobra ta persona cu nos tin den e proceso pa yega na un team completo e pensamento cu bay eleccion, e pensamento cu locual e ta bay agrega na e ekipo ta algo hopi importante pa locual ta trata energia, conocemento, etc. E hecho cu el a haya obstaculonan aki logicamente haci e dolor, pero haci nos tur dolor y nos ta sinti cu esaki ta algo cu a pone cu un parti importante tambe di manera maneho riba tereno energia, riba tereno di infrastruktura. Minister Dowers ta atendiendo ku nan, pero logicamente ku señor de Meza lo nos ta tin e input importante di su konosementu. Na e momentonan aki nos ta den e proseso, mi tabata tin kombersashon ku señor de Meza, tambe ta komprondé ku nos a yega na e punto ku mester buska un otro kandidato tin mientrastanto en todo kaso i partido lo bai internamente pa hasi e evaluashonnan di kiko ta e mihó desishon i esei nos no a yega na dje ainda. Ke spekulashon lo tin hopi pero nos no a yega na un desishon final. No a yega na un desishon final pero mi ta kere señor Eman sa ku e pueblo ta purá pasobra a primiti manera un kambio un i e gobernashon no ta kompleto sin e ultimo minister aki di avp. Kuantu mas bo ta kere señor sorry bo señor Eman ta kere ku nan por warda pa yega na un skucha desishon? Mi ta kere ku ta importante ku nos komunidat sa ku e punto aki tin nos atenshon kompleto i di desde e momento ku e opstákulonan a inisiá pa señor de Meza kontinuamente ta den diálogo ta pensando kon uno e pa medio di kasonan a purba di superá e opstákulonan aki ku lamentablemente no a yega na e punto ei pero Pero a consulta cune continuamente si ariba kico mester haci ariba e tereno cu el a haci hopi trabou adicional y Minister Dowers ta den contacto cune riba e ideanan cu e tin pa locual ta trata e diferente portefeuillenan y awo cu e ta bisto cu nos tin cu tuma e siguiente paso pa yena e buraco e portfolio aki nos ta bay canando e caminda ey. Nos no kier haci esey prome pasobra Bo no ta antisipá riba algu ku bo no ta deseá pa e bai den e direkshon ei. Bo ta deseá pa el a bai den e direkshon positivo, pero nos ta realístiko sa ke tin riba mesa awor, ke men nos tin ku kana e kaminda di hasi e esfuerso pa yega na hasi e tim kompleto. I ta momento ku e tim ta kompleto e ora nos por nan ta kere ku señor Baba Herrey lo por okupá e puesto na Hulanda tambe. Maritza ta insistente. Mi ta kere ku nos komunidat lo sigui di serka i asina ku nos tin algo konkreto pa bisa, nos lo bis'é. Danki Maritza. Danki. Esei tabata señor Mike Eman, Prome Minister i alabes formador di gobierno, riba kende nos ta sperando un desishon ken ta bai bira e di shete minister di gabinete avp futuro. Direktamente for di kas di gobernador hunto ku Diego Lugar pa 24 ora punto com.